Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin, baf bái ókkol, añára onora ze zenar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefz amanot sáte rakí buli re. Yar baade Meyu website hoódde uggwá mediyattú ekkán hóbor publish goijjé, zendán mui icára diyum yíana. Te eçé lekí de leká mozin buzá zadde, military zalem hókumote de asé, Rohingya ókkol ende de fara fara de asé, dóri dóri tará military golaire de asé, accíl de Rohingya ground or bútore iíno mari félaiye, Manu Busidong, Tasidong, Arkanor maze. Ar hodún Rohingya 2016-17 or maze dóri dóri loi zaiyóre lamba ziyól maijjé de. Ensingor bor ziyól hánar maze mela maijjé de. Héçe ziyól hánar bútottu uddá e ziyólor e Rohingyar fuaindóre de asé basitó no der. Héttu nela nela ere de asé military e Cedang ot di felaibólla buli, Cedang mali larait di felaibólla buli, tará mocuwara ókkol gorér en hoódde. Hotá buijjó né? Tóile website, Meyu website ottu ki lekí abar fúno mor báiyain. Headline maze leké de, zalem military de fulice Rohingyar fuain zin Ensingor bor ziyól hánar maze lamba ziyól foijjil de, Ensingor, Rengunor Ensingor bor ziyól hánattú 930 zon Rohingyare Ensingor bor ziyól hánattú de asé ítara matai loi zaiyóre Cedang mani military larai maze di feladde, operation ot di feladde. Buijjó né? Cedang ot di felaibólla buli tará sizing ókkol gorér, mocuwara ókkol gorér. E Rohingya fuain inore ziyólottú nelai, en hoiyóre lekí de. Yar nicottu leké de February 16 tarík, aijjar tarík. Nicottu leké de February 16 tarík, beinna 4 baze de tokriban hé tunor maze ziyól hánattú eri di féledde Rohingyar nojuwan, maiyafuain, morotfuain bekkúne 930 zon Rohingyare Ensingor ziyól hánattú military de fulice bule ítarare nelaiyóre garí goríyore, mane ziyól hánar garí goríyore de asé ítarare matai niye goi. En hoi lekí. Yar nicottu leké de February 15 tarík din óile, goto hailla 15 tarík giyé de, hailla 15 tarík din eriya, goto hailla cónibar din. Nicottu leké de aró February 15 taríkor din office bon accíl de din. Cónibare office bon táke. Cónibare office bon accíl de hídin Lawaka hoódde immigration or de asé zimmadar ókkol 50 zon, 50 zonottún aró beci. Ítara ere mani ziyól hánat zaiyóre Rohingyar fuain 930 zonor de asé kaád ókkol diya dóijje. Ítarare kaád ókkol diyé bule. Buijjó né? Te zarattú no accíl ítarare de asé dibolla buli kucíc ókkol gorér en hoiyóre TPNM hoódde, íbattú lekí de yíanor zoriya zana giyé yían hoór. Yar nicottu leké de Ensingor bor ziyól hánattú zin Rohingyar fuain ókkol mani ziyól foijjil, lamba ziyól foijjil de ítara 930 zon ítarare Ensingor ziyól hánattú, Rohingya bana sirif Ensingor ziyól hánattú no. Saiyó. Ensingor ziyól hánattú zin 930 zon Rohingyar fuain de asé nelai nigiyé goi hoór. Héçe bana bekkín honó Ensing ziyól hánat no. Oinno oinno ziyól hánar maze yó mela maijjil de. Iín bekkúnore aníyore bule e Ensingor bor ziyól hánar maze zoma gorí raikké yar age. Hotá buzón né? Ó thaim uba loiyó, 15 tarík February goto hailla. Ítara zin oinno oinno ziyól hánattú de aníyore Ensingor bor ziyól hánar maze thala raikké, héntu 930 zon Rohingyare de asé, e ziyól hánattú nelaiyóre, ítarare de asé, ítara Cedang ot di felaibólla buli military ye, mani, larai maze di felaibólla buli endilla dóriya. Military ye de asé, sizing ókkol gorér, mocuwara ókkol gorér, en hoór. Yar baade, hoódde zeddúr foijjonto sobut ókkol faa giyé. Midiyar torfóttu hoódde zeddúr foijjonto sobut ókkol faa giyé, hoódde ítara Rohingya ókkolore yar age zin hoódde, ziyól háitte ói giyé goi. Midiyattú hoódde hondilla, hoódde ze hísabe hóbor faa giyé, Rohingya ókkol ziyól hánar maze ziyól ítarar mani thaim fura giyé goi, hókum fura giyé goi. Héndilla ziyól hánar maze fori táikke de 1 bosórottún aró beci óiye. Taráttu ziyól háitte ói giyé, tarár hókum fura ói giyé goi, Rohingyar fuain inor. Toi héndilla fuain inor de asé ziyólor maze honókkan kessú sára dúra félai raikké de, ek bosórottún aró beci ói giyé de hoódde, endilla yó zana giyé. Hotá buijjó né, endilla foin uddúa, yían neelai loi aiyér, ó Cirangot di feçaibólla en hoódde. Tóile aró lekédde hondilla, Ruáingar fuain híinoré de asé, Cirangot di feçaibólla bóliyoré, ítara militari hókumote de asé, ítara mocora ókkol gorér, en hoiyóre, PPNM hoódde, hóbor íbattú leikké de yían, yíanor zoriya zana giyé en hoór. Tóile aró lekédde hondilla, muúmikká ítara aró hondilla hondilla goré, iínoró añáráttu báfon bicí zorurot buli hoóiyoró nizottú uciyari sañte leikké en hoódde. Uciyari hísabe leikké en hoódde. Mane muúmikká aró militari hondilla hondilla goré, iín añáráttu sóngori tón zorurot en hoóiyoré leikké de eriya. Tóile mot hotá óilde mor báiyain, Ensingor boziyol hánattú 936 zon Rohingya, maiyafuain edde morotfuain. Bana sirif Ensingor ziyol hánattú no, oinno oinno zagar maze, oinno oinno ziyol hána mela maze de, héttu uddá Rohingyar fuain ókkol aní Ensingor boziyol hánar maze zoma gorí raikké, yar age buzá zadde. Tóile héttu e thaim goto hailla 15 tarik Februarir 2025 din, Lawoka aiyóre ítarare kaátta diyóre de asé, ziyol hánattú ziyolor garí gorí ítarare mata nigiyé goi. Ziyolor garí gorí mata nizaiyóre ítarare eri no de. Ó militariye Cirang hoódde larait di feçaibólla buli ítara de asé militariye mocora ókkol gorér. Buzón né? Toi eçe ziyol hánattú niyé de eçe de asé, yar age thaim furai giyé goi ítarattu, endilla fuain ó, Rohingyar fuain ó asé. Ziyol háitte giyé goi, ziyol ma fori táikke ende ítara sói ara sitiya nai, mamala goróiya nai. Endilla bosórottún ar beci goi endilla fuain ó, eçe bútore asé en hoódde. Tóile mor báiyain, e militari zalem hókumot iíne Mount Abu Sitongor maze óite loiya fura Arkanor maze zedún Rohingya de asé tákil goiyó gorónor bútore, ítarare de furai félaiye. Militari golaiyóre kessú Mog bagi golaiyóre de asé, muúntu Mog bagi yó tarare muúntu de, militari yó tarare muúntu de, moreddin Rohingya, gali oddin Rohingya. Hotá buzón niya? Iín de furai giyé goi ehón. Tokriban Rohingya iín furai giyé goi. Te iya ziyol hánor bútottu de neelai zere militariye, militari goladde en hoódde. Larait di feçaibólla buli tara mocora ókkol gorér en hoódde. 936 zon óile 1000 hoó na, eçe maiyafuain ó asé en hoór. Tóile ó Rohingya ókkol ebar buzó. Ziyol hánar bútore asé de Rohingya iín uddú basito no dibo militari zalem iíne. Cirang mani operation, militari larait operation, operation mani di feçaibólla. Hotá buzón niya? Ítara training goré, ítara de asé ki hoitam? Ítara de mana tu mari félaibolla buli di feçar din dilor. Te eçe hóbor maze lekí de leká mozin buzá zadde, militariye uggúa noiya gorí plan loiye, take Rohingya ziyol hánor bútore asé de ítara tu basi no faribo. Iín uddú hótom ói zagói. Endilla hóbor diri. Bara Allah hefazot gorouk mor báiyain. Allah hefazot gorouk, añára ar ki gorí faijjum? Añára beci dhoóñr bodnosib, Rohingya, fura Rohingya koum, endilla bodnosib de, genocide hái baade uddú Rohingyar hók foón, Rohingyar hók foón, Rohingya azadi lot foón beci muckil asé bazi ókkol. Tar baade yó Allar rahmotottu háli no óiyo, en hoiyum. Allah, Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre báiyain, añáráre Allaye fursot diyé de, wokto diyé de, sunari wokto ibáre Allar dase niyamot buli buzí, Allah, Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre, nizor hókolla buli, nizor Rohingya koumor mumikká fisar azadilla buli kucíc goró bazi ókkol. Allah yián maze incállah biiznillah Rohingyare kamiyab goráibo. Yiánor uore yakin biccác gorí, Allar uore yakin gorí. Báiyain, Rohingyar maiyafuain morotfuain nizor hókolla buli moidanor maze lamo, en hoiyum. Baki yiánor maze incállah biiznillah Allah yiánore kamiyab goráibo. Dilor maze yián rakí, Allahu Akbar hoi, moidanot lama sára, ó Rohingya hók loto no faiba, azadi loto no faiba. Dekór, Rohingyar de asé murubbiyana goródde, ítarar hórkot hondilla dekór, buzí faror. Rohingyar arbar gulamit foóñsai dibolla 60-70 bosór fán Borma militari hókumotor gulam banai accílam, gulami zindigi goijjí. Yá muúmikká Mog bagi ókkolor kiyamot foijjonto duniyai Allaye zoto bosór raké, zoto bosór foijjonto e Mog ókkolor gulam banaiyóre añáráre di feçaibólla buli saádde Rohingyar murubbi ókkol, yián kiliyar bazi ókkol. Te baki Rohingya ókkol añára áttem bon goríyore mara boito ne no, áddu hoddi boi sai táile sak gorí mari félaibo. Tar bála añárattú áttem lori laraiyóre moron, Allah, Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre áttem lari moron, añáralla buli ehón foroz óiye bazi ókkol. Allah bekkúnore buzíyore hókor uore aibólla toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.